hawl i wasanaeth yn y Gymraeg. Mae gen i hawl i siarad Cymraeg. Mae'n well gen i siarad Cymraeg gyda fy nhiwtor personol. Dwi'n teimlo mwy cyfforddus pan dwi'n siarad Cymraeg. Dwi eisiau trafod pethau sensitif yng Nghymraeg. Mae'n well gen i siarad Cymraeg yn y dderbynfa. Dwi'n dysgu Cymraeg a dwi'n hoffi cael cyfle i ymarfer. Dwi'n gallu siarad yn haws pan dwi'n siarad Cymraeg a deud beth dwi eisiau ddeud. Rwyf wedi bod i Ysgol Gyfrwng Cymraeg nes nawr ac yn hapusach i cyflawni gwaith ysgrifenedig yng Nghymraeg. Helo, Nia ydw i a dwi'n gweithio yn yr adran gofrestru dda. Mae croeso chi cysylltu â ni drwy gyfrwng y Gymraeg a byddwn yn hapus i'ch helpu. Helo, fe enw i Alun Thomas. Dwi'n gweithio yn wasanaethau myfyrwyr. Gallwch ffonio neu bostio ni os oes eisiau. Diolch. Helo, fi yw Mel. Rwy'n gweithio yn yr adran cyllid a mae croeso i chi cysylltu â ni yn y Gymraeg. Diolch.